Awˬ lawn peu-eˬ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nyiˇ nyi chi awˬ hk'aw teˇ hk'awꞈ ma sheˍ ponˬ laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yaꞈ nyi hk'awꞈ suhˉ nyi shehˆ shiˉ teˇ shiˉ gaˬ htaˇ k'a gai, G'uiˬsha shaˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ daꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon, a hkaw-anˬ awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui g'aw k'ai taˍ ve liꞈ hpu chi ve htaꞈ awˬ lawn lonˉ te leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ shaˉ yuˬ gaˇ ve lehˬ, teˇ pawˆ kaꞈ iˉ kaˆ maˇ k'awꞈ shiˉ leh, iˉ kaˆ maˇ k'awꞈ g'a hk'oˆ ve a shaꞈ tehꞈ, awˬ lawn lonˉ te leh ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peu liꞈ chi teˇ hk'oˆ htaꞈ a shu bvuhꞈ taˍ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui liꞈ bvuhꞈ paˍ Yoˇhanˬ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Liꞈ chi teˇ peˆ htaꞈ lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ chi ve htaꞈ AD 100 hk'awꞈ hk'e htaˇ, Eˇfeˇsuꞈ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, yawˇ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ teˇ peˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai ve liꞈ chi teˇ tawn lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpehꞈ tawˆ la taˍ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e oˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Palestine k'oˆ ve mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e leh, Palestine k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ paˇ taˍ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ na hpawˇ teˇ taw leh, awˬ k'aˍ lehˉ teˇ taw leh, awˬ leh meuˇ teˇ taw shehˆ taw cawˬ ve yoˬ. Awˬ na hpawˇ ve lehˬ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ hpehꞈ leh, awˬ k'aˍ lehˉ ve teˇ taw lehˬ Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ hpehꞈ leh, awˬ leh teˇ taw hk'a leh Gaˍliˍlehˇ k'oˆ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'a leh Palestine mvuhˇmiˬ chi ve hk'a leh, 120 laˆ hk'e zuhˬ ve ce yawˇ ve nehˬ naˍ mehˆ chi awˬ hk'a leh, 120 laˆ hk'e zuhˬ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'a leh Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ te leh Gaˍliˍlehˇ lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ g'a hpanˍ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, lehˬ Suˆhkaˍ venˇ k'oˆ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ hpaˍ chehˇ ve venˇ ehˉ teˇ maˬ htaꞈ g'a hpanˍ ve yoˬ. Venˇ ehˉ oˇ ve htaꞈ hpanˍ leh Gaˍliˍlehˇ lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ lehˬ teˇ nyi yaꞈ k'aw juˇ leh Gaˍliˍlehˇ lo gaˬ kuiˬ awˬ pon Saˍmaˍriˆ lehˬ venˇ chi ve htaꞈ hpanˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ce shehˆ nyi awˇ nyi yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ chaw hk'a leh အများဆုံး ပျမ်းမျှ lehˬ teˇ g'aˇ ve aꞈ, 15 laˆ 20 laˆ hk'e ceh juˇ gaˬ ve ce yaꞈ k'aw. Hk'e k'o hk'a leh, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ te leh Gaˍliˍlehˇ lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍmaˍriˆ venˇ Suˆhkaˍ venˇ chi htaꞈ maˇ hpanˍ k'o hk'a leh, g'a k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw chi hk'e leh, ngaˇ nyi leh hkawꞈ nyi yaꞈ k'aw g'a toˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ veu leh hk'aˬ hk'aw lo k'ai tuˬ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Gaˍliˍlehˇ lo k'ai leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ veu laˇ leh tawˆ la chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Yuˇdaꞈ chaw hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma venˇ htaꞈ yawˇ hpanˍ tuˬ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh htaˇ Suˆhkaˍ venˇ tehꞈ k'oˆ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ hpaˍ chehˇ taˍ ve venˇ ehˉ htaꞈ yawˇ hpanˍ ve yoˬ le. Awˬ lawn chi ve lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na luˬ jaˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, le, k'awꞈ dawˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ, Suˆhkaˍ venˇ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma venˇ ehˉ le. Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ a ciˉ kaꞈ le, maˇ k'ai gaˇ leh maˇ chehˇ gaˇ ve venˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve le. Aˬ ma pa taw le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ leh Saˍmaˍriˆ chaw ceuˬ chi ve yawˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ taˍ daꞈ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ dawˆ pehˍ daꞈ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nyi k'awꞈ mehˆ naˆ daꞈ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ canˇ daꞈ ve chi awˬ ha hk'awꞈ ga peuˬ ve yoˬ. Ce chaw ceuˬ chi nyiˇ ceuˬ awˬ kaˬ lo yawˇ ve teˇ g'aˇ hk'oˆ teˇ g'aˇ nyi bawˬ ve awˬ ceuˬ, venˇbaˆ hpehˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ le, nyi cha daꞈ ve awˬ ceuˬ, te yaꞈ ve awˬ ceuˬ chi nyi ma hk'aw chaˆ keu-a leh awˬ chawˇ awˬ paˇ maˇ meuˬ daꞈ ve, feuˍ pehˍ daꞈ ve chi awˬ hk'aw leh awˬ ha hk'awꞈ ga peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ ha hk'awꞈ ga peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ chaw Gaˍliˍlehˇ lo k'ai k'oˆ chaw kaꞈ, Suˆhkaˍ venˇ tehꞈ k'oˆ ve venˇ chi ve htaꞈ maˇ hpanˍ ceˇ. Shehˆ nyi awˇ nyi te leh gaˬ-e tuˬ ve, Gaˍliˍlehˇ gaˬ-e tuˬ ve yaꞈ k'aw chi ve htaꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ le, Saˍmaˍriˆ venˇ le Suˆhkaˍ venˇ chi htaꞈ maˇ hpanˍ yawˇ leh cawˇ leh Yawˇdanˍ iˉ kaˆ lawˬ cawˬ kuiˬ paˇ hpanˍ leh k'ai ve, ngaˇ nyi hkawꞈ nyi mvuh k'aꞈ yaꞈ piˇ k'ai ve le. Saˍmaˍriˆ chaw chi teˇ hpaˍ chaw le, Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ a seˆ maˇ heˆ le, kaˆ pyaˇ hpehꞈ ve chi htaꞈ pa taw yawˇ chaw nyi bawˬ jaˇ, chaꞈ naˍ jaˇ, maˇ nyi gaˇ, awˬ chawˇ maˇ te gaˇ le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ ngaˬ hui lehˬ maˇ caˇ hpaˍ toˬ k'oˆ leh yawˇ ve nyi ma hk'aw chi hk'e le nyi ma uiˍ ve mvuh ve te daꞈ leh maˇ mawˬ daꞈ ve maˇ hpfuhˇ daꞈ ve chaw awˬ hk'awꞈ yaˇ awˬ ha hk'awꞈ kaꞈ ga peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ venˇ ehˉ chi teˇ maˬ awˬ paˇ lo yawˇ k'ai taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ veu leh yaꞈ k'aw tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, lehˬ mvuh k'aꞈ mvuh jaˇ ve pa taw, heuˬ kaꞈ heuˬ jaˇ le, iˉ kaˆ kaꞈ shiˉ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, naˍ bawˍ teˇ maˬ awˬ paˇ lo yawˇ g'aˇ jehˇ chehˇ ve ceˇ. Hk'e k'o naˍ bawˍ oˇ ve chaw a ma ve naˍ bawˍ le k'oˆ k'o, Yaˍkoˆ ve naˍ bawˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaˍkoˆ ve naˍ bawˍ oˇ ve chi Yaˍkoˆ awˬ co-e htaˇ taˍ leh iˉ kaˆ duˇ taˍ ve chi yaꞈ nyi hk'a gaˬ le g'a dawˬ chehˇ ve iˉ kaˆ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Hk'e k'o hk'e leh naˍ bawˍ oˇ ve chaw 100 peˍ hpaˆ hk'a gaˬ naˉ ve naˍ bawˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Yawˇ g'aˇ jehˇ chehˇ ve awˬ yanˇ chi ve hk'aw mvuhˇ lawꞈ k'aw tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve, mvuhˇ htaˇ chiˆ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a shuˍ gaˬ la ve le. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, heuˬ jaˇ g'aˇ k'aꞈ nuˇ jaˇ awˬ meuꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ lehˬ ceˇ, venˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh caˇ tuˬ ca bvuhˬ tcuh ve awˬ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ chehˇ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ iˉ kaˆ hk'oˆ tuˬ laˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e leh na nyi hkawˇ teˇ maˬ cawˬ ve, a ma pa taw hk'e taw taw mvuhˇ htaˇ chiˆ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, shu teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, a ma te leh yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ meh iˉ kaˆ ca hk'oˆ la ve le. Le, na nyi hkawˇ cawˬ ve yoˬ. K'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ ve yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ. Awˬ hpawˇ ngaˇ g'aˇ cawˬ cawˬ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve le. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ lehˬ shu hpaˇ kaꞈ neˇ maˇ gaˬ le. Shu hkanˍ ve ve awˬ baˬ hpawˇ lo yawˇ g'a chehˇ taˍ ve, shu teˇ hpaˍ iˉ kaˆ hk'oˆ htaˇ yawˇ maˇ laˬ le. A ma pa taw leh yawˇ yaꞈ taw ve, yawˇ ve yaꞈ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ shu yawˇ htaꞈ k'oˆ guiˇ la ve yoˬ le. Kawˆ ve htaꞈ pa taw leh shu teˇ g'aˇ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ le, mvuhˇ htaˇ chiˆ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ ca hk'oˆ la ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ kaꞈ yawˇ mawˬ daꞈ ve. Chi pa taw, Yeˍsuˆ lehˬ yaˇ miˇ chi htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ htaꞈ iˉ kaˆ a ciˉ taw laˇ-oˆ. Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ htaꞈ iˉ kaˆ lawˬ dawˬ ve. Hk'e k'o, Yoˇhanˬ liꞈ 4 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi a nyi teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ Yuˇdaꞈ chaw le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ Yuˇdaꞈ chaw, a ma te leh ngaˬ geh iˉ kaˆ lawˬ dawˬ ve le. Awˬ lawn cawˬ ve yoˬ. Yawˇ miˇ hkuˇ na ve le. Yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ chi hk'e te Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chi hk'e te k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve chaw awˬ lawn cawˬ ve ceˇ. A sheh htaˇ k'oˆ k'ai ve, Yuˇdaꞈ chaw leh Saˍmaˍriˆ chaw awˬ kaˍ lo caˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve. Aꞈ kehˉ leuˉ leh, Yuˇdaꞈ chaw leh Saˍmaˍriˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ mawˬ daꞈ hpfuhˇ daꞈ maˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, BC 128 hk'awꞈ awˬ yanˇ oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Saˍmaˍriˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ peu tuˬ awˬ pon te taˍ ve bon yehˬ kaꞈ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chaw te luˬ piˇ taˍ ve. Chi pa taw yawˇ hui nyi ma hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ mehˉ maˇ g'a ve beuꞈ jaˇ ve naˉ ne le. Hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ maˇ g'a ve, awˬ chawˇ te daꞈ maˇ g'a ve, nawˬ Yuˇdaꞈ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, a ma pa taw ngaˬ geh iˉ kaˆ lawˬ dawˬ ve le. Le, aꞈ kehˉ leuˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Raˍbiˆ tehꞈ k'oˆ ve saˍ laꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ hk'e teˇ g'aˇ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ ve awˬ liˇ hpaˍ shaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, awˬ baˬ hpawˇ lo le, Hpaˍriˍsehˇ hk'e ve le, saˍ laꞈ hk'e ve, Raˍbiˆ hk'e ve hawˉ hk'aˆ paˍ chi teˇ hpaˍ chaw hk'e leh, yaˇ miˇ ma htaꞈ tawˇ maˇ g'a yaw ce. Tawˇ yaw a k'oˆ k'o maˇ hpehꞈ. Tawˇ yaw ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, yawˇ hui ve aˉ yaˇ kaˆ paˉ cawˬ sheˍ liꞈ yawˇ ve aˉ yaˇ ceh k'ai ve tehꞈ yawˇ hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo shaw ve. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ lehˬ yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw ve, yawˇ ve awˬ miˇ ma, yawˇ ve awˬ yaˇ miˇ, yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ baˬ hpawˇ lo ca mawˬ kaꞈ tawˇ maˇ g'a yaw daꞈ ce. Le, mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ ma chehˇ kuiˬ paˉ awˬ mehˆ hpfuhˇ maˇ mawˬ leh, teˇ pawˆ lo mehˆ hpfuhˇ mawˬ a leh, hpaˍ k'ai peuˬ htaˇ ceh yawˇ chaw paˉ k'awꞈ hpfuhˇ leh yaꞈ k'aw g'a k'awꞈ k'ai ve le. Chi hk'e tawˍ tawˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve k'oˆ yaꞈ hk'aˇ cawˇ kaꞈ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yaˇ miˇ chi htaꞈ yawˇ awˬ lawn tawˇ taˍ yaw piˇ taˍ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te hkanˍ yuˬ taˍ le. Yaˇ miˇ ma chi teˇ hpaˍ lehˬ le, hk'aˬ hk'e taw taw maˍ kaꞈ maˇ shiˍ le, G'uiˬsha awˬ lawn maˍ kaꞈ yawˇ maˇ shiˍ pa taw le, G'uiˬsha ve bon hkawˇ kaꞈ kaˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ maˇ kuiˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ lehˬ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ maˇ g'a k'ai, maˍ leh maˇ g'a le, maˍ leh na g'a puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ heˆ hpaˍ htaꞈ pa taw leh yawˇ hui htaꞈ maˍ maˇ maˍ kaꞈ a hk'e le yoˬ. A hk'e le ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ leh shawˍ baˬ piˇ taˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ cawˇ kaꞈ le, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ te gaˇ ve kanˉ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ te g'a ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yaˇ miˇ chi htaꞈ tawˇ yaw piˇ taˍ ve awˬ lawn cawˬ ve yoˬ. Le, a ma pa taw le, G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve lehˬ maˇ fuiˍ daꞈ maˇ pehˬ daꞈ le. Nawˬ chaw Laˇ huˍ hpehꞈ leh, nawˬ chaw maˇ chaw hpehꞈ leh, nawˬ chaw Aˬhkaˍ hpehꞈ leh, le chaw ceuˬ maˇ fuiˍ daꞈ, yaˇ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ kaꞈ maˇ fuiˍ maˇ pehˬ daꞈ, mvuhˇ ve nehˬ ve kaꞈ maˇ fuiˍ daꞈ. G'uiˬsha lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ shaˉ hkiˆ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'o htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh le, awˬ tawꞈ ehˉ teˇ chi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ awˬ lawn htaꞈ k'oˆ daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi k'oˆ piˇ ve le, Ngaˬ htaꞈ iˉ kaˆ a ciˉ tawˍ laˇ-oˆ le. Yaˇ miˇ k'awꞈ k'oˆ, Nawˬ Yuˇdaꞈ chaw hpehꞈ ve a ma te ngaˬ geh iˉ kaˆ lawˬ dawˬ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha awˬ bon te laˇ taˍ ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve iˉ kaˆ htaꞈ ngaˬ htaꞈ a ciˉ tawˍ laˇ-oˆ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ k'awꞈ caˇ leh le, Nawˬ taw piˇ ve iˉ kaˆ chi ve lehˬ ce, awˬ shehˍ hpaˇ chi ve lehˬ nawˬ htaꞈ iˉ kaˆ k'awꞈ taw laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, yaˇ miˇ chi htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ k'awꞈ taw laˇ ve iˉ kaˆ chi ve awˬ hk'a lehˬ, co ha teꞈ piˇ lawˬ ve iˉ kaˆ hpehꞈ ve k'oˆ leh, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve le. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, a sheh htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, co ha teꞈ piˇ lawˬ ve iˉ kaˆ chi ve lehˬ le, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Laꞈ shawnˍ oˇ ve chi awˬ hk'a lehˬ, a hk'e le g'a ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve awˬ k'oˆ kaꞈ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to lehˬ le, co ha teꞈ piˇ lawˬ ve iˉ kaˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ laˬ kuiˬ awˬ meuˇ dun hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ, yaˇ miˇ Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ chi htaꞈ k'awꞈ caˇ leh mehˆ shehˆ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, awˬ taw ehˉ 11 awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, yawˇ geh lo iˉ kaˆ lawˬ dawˬ chehˇ ve hawˉ hk'aˆ paˍ chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'a lehˬ, Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ geh lo iˉ kaˆ hk'oˆ tuˬ pfuhˇ k'oˍ kaꞈ maˇ cawˬ, aˉ caˆ kaꞈ maˇ cawˬ le. Yawˇ nehˉ iˉ kaˆ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ leh ngaˬ geh iˉ kaˆ lawˬ dawˬ chehˇ ve chaw chi hpaˇ mehˍ. Aˬ ma te leh iˉ kaˆ k'awꞈ peꞈ laˇ tuˬ k'oˆ chehˇ ve le naˍ le, yaꞈ nyi ve mehˆ shiˍ le, yaꞈ nyi ve awˬ hk'aˇ k'awꞈ dawˇ leh k'awꞈ g'a shawˍ tehꞈ k'o hk'a le, Iˉsaˍreˍlaˆ te ve naˉ, yaˇ miˇ ma le Iˉsaˍreˍlaˆ te ve ပုံစံ hk'e le hpehꞈ ve, maˇ na g'a le. Chi pa taw leh, k'awꞈ caˇ leh k'oˆ ve le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'a lehˬ, co ha teꞈ piˇ lawˬ ve iˉ kaˆ htaꞈ ngaˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaˍkoˆ ve iˉ kaˆ naˍ bawˬ chi ve awˬ hk'a lehˬ le, iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ teˇ hpaˍ htaꞈ pawˇ daꞈ leh hpehꞈ la ve naˍ bawˬ maˇ heˆ ce. Duˇ taˍ ve iˉ kaˆ naˍ bawˬ chi ve miˬguiˬ ve teˇ htaiꞈ teˇ htaiꞈ teˇ htaiꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve miˬ siˍ lawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve miˬ k'oˍ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo seˆ oˇ ve le, seˆ tawˆ la taˍ ve iˉ kaˆ hpehꞈ ve. Hk'e k'o hk'a lehˬ, chi hk'e le ve iˉ kaˆ le, Yaˍkoˆ awˬ co-e htaˇ kaꞈ taˍ leh yaꞈ nyi hk'a dawˬ laˬ chehˇ ve iˉ kaˆ le, chi hk'e le ve iˉ kaˆ htaꞈ g'a dawˬ chehˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, chi teˇ hkui iˉ kaˆ maˇ cawˬ cawehˬ ve ngaˬ htaꞈ tawˇ laˇ chehˇ ve chaw chi hpaˇ cawˬ hk'a lehˬ, daꞈ jaˇ ve co ha teꞈ ve iˉ kaˆ g'uiˬ tuˬ, g'a k'oˆ k'o iˉ kaˆ lawˬ hk'e le hk'aw cawˬ ve iˉ kaˆ htaꞈ pehꞈ laˇ k'oˆ ve cawˬ maˇ hpehꞈ g'a. Chi pa taw leh, yaˇ miˇ cawˬ hk'a lehˬ yawˇ htaꞈ le hk'aˬ nehˆ ve hk'e le te leh le, iˉ kaˆ naˍ bawˬ chi ve awˬ hk'aw lo Yaˍkoˆ awˬ co-e htaˇ kaꞈ te taˍ ve naˍ bawˬ hpehꞈ ve. Hk'e k'o hk'a lehˬ, nawˬ meh Yaˍkoˆ awˬ kehˉ kaꞈ uiˍ ve chaw hpehꞈ ve laˇ le. Yaˍkoˆ k'oˆ ve chi hk'a lehˬ le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo le, awˬ pa lonˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ chi awˬ hk'a lehˬ, Yaˍkoˆ ve yaˇ 12 g'aˇ htaꞈ pa taw leh hpehꞈ la ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ ve awˬ pa lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ htaˇ teˇ co-e lehˬ, Yaˍkoˆ hk'e taw taw uiˍ ve mvuh ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve chaw maˇ cawˬ ce. Chi htaꞈ pa taw yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ htaꞈ na piˇ ve, Nawˬ Yaˍkoˆ aꞈ kehˉ kaꞈ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve chaw hpehꞈ ve leh laˇ le. Hk'e k'o hk'a leh nawˬ ngaˬ htaꞈ le co ha teꞈ piˇ iˉ kaˆ piˇ laˇ g'a-o k'oˆ k'o hk'a leh, iˉ kaˆ oˇ ve ngaˬ a ciˉ piˇ laˇ le. Ngaˬ htaꞈ a ciˉ piˇ laˇ tehꞈ awˬ tawꞈ ehˉ 15 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Aˬ ma pa taw le, k'awꞈ caˉ leh ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ kaꞈ maˇ g'a shiˆ leh chawꞈ kaˬ lo le mvuhˇ cha chi cuˇ e te nyi le le shu maˇ mawˬ htaˇ, shu maˇ chehˇ htaˇ, iˉ kaˆ maˇ k'awꞈ hk'oˆ gaˇ. Chi htaꞈ pa taw co ha teꞈ ve iˉ kaˆ oˇ ve ngaˬ htaꞈ pehꞈ laˇ le. Teˇ pawˆ kaꞈ ngaˬ iˉ kaˆ maˇ k'awꞈ g'a shiˆ leh iˉ kaˆ maˇ k'awꞈ hk'oˆ gaˇ. Chi hk'e le ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngaˬ heuˆ gaˇ ve yoˬ k'oˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tawꞈ ehˉ 16, 17, 18 hk'awꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ piˇ le. K'oꞈ-e leh nawˬ ve awˬ hpawˇ htaꞈ ca k'oꞈ-e laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, yaˇ miˇ chi k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ awˬ hpawˇ maˇ cawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Cawˇ ve yoˬ, nawˬ lehˬ awˬ hpawˇ maˇ cawˬ. Ponˬ laˬ htaˇ nawˬ awˬ hpawˇ ngaˇ g'aˇ cawˬ taˇ jaw ve, yaꞈ hk'aˇ chi hkui nawˬ k'awꞈ heuˆ-a ve chi teˇ g'aˇ kaꞈ nawˬ ve awˬ hpawˇ maˇ heˆ le. Yeˍsuˆ chi yawˇ htaꞈ hk'e k'awꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˇ kaꞈ k'ai ve le yaˇ miˇ chi, cheˇ kaꞈ k'ai ve ceˇ. Naˍ beuˬ hk'oˆ neˇ shaˍ yawˇ faˉ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le, yawˇ hpehꞈ bawˬ chehˇ leh nyi ma nyiˉ chehˇ ve yawˇ ve venˇbaˆ le, yawˇ beh faˉ chehˇ ve shu shiˍ la paˆ hkiˆ leh yaꞈ taw ve awˬ hk'aw lo kawˆ ve htaꞈ pa taw leh beh faˉ taˍ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ hteˇ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve nyi ma hk'aw lo yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ yawˇ k'awꞈ hpfuhˇ dawˇ nyi-a ve ceˇ yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ le. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ mehˍ le, chaꞈ chiˆ jaˇ ve law le, maˇ daꞈ kehˬ ve law, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ law le, venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve law. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ kaꞈ ngaˬ maˇ mawˬ jaw ve chi hawˉ hk'aˆ paˍ chi teˇ g'aˇ le, Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ chi teˇ g'aˇ mehˍ, ngaˬ ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ shiˍ leh ngaˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ taˇ jaw ve, ngaˬ hk'aˬ hk'e a shaꞈ g'a a shaꞈ teꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ yawˇ meh ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve chi anˇ tuˬ uiˍ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaˇ miˇ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Teˇ naꞈ htaˇ le, yawˇ geh tawˇ yaw daꞈ chehˇ ve hawˉ kaˍ paˍ chi teˇ yanˇ htaꞈ nawˬ tehꞈ yehˇ ve le. Ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hawˉ lo k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ hk'e k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ-oˬ k'oˆ leh, yawˇ ve tawˇ yawˇ ve awˬ shaˉ chi k'awꞈ pa la ve, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ pa la ve, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ lehˬ Meˍsiˉyaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te k'o hk'a leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui i jaˇ ve Saˍmaˍriˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, peuˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui lehˬ hk'aw peu chi teˇ maˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Geraseˍ hk'aw htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Saˍmaˍriˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Geraseˍ k'oˆ ve hk'aw peu chi teˇ maˬ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ leh G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ peu ve yoˬ le. A sho eˬ htaˇ hk'e k'o leh ngaˬ hui lehˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ k'oˆ ve, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ lo cawˬ ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ hk'aw peu awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ peu ve k'oˆ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi lehˬ le, oˇ kaˬ lo k'ai maˇ gaˬ le. A ma pa taw le, Yuˇdaꞈ chaw leh Saˍmaˍriˆ chaw teˇ hpaˍ caˇ ve htaꞈ pa taw leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo yawˇ k'ai maˇ gaˬ. Geraseˍ hk'aw k'oˆ ve hk'aw lo kaꞈ yawˇ k'ai maˇ gaˬ. Yaˇ miˇ chi hk'e k'o, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ chi g'a hpfuhˇ chehˇ ve ပြဿနာ chi a ma le. G'uiˬsha htaꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ lo g'a k'ai tuˬ ve le. Le, G'uiˬsha htaꞈ yawˇ hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e kuiˬ lo ca leh mawˬ g'a hpehꞈ tuˬ le. G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ lo g'a tuˬ le. Yawˇ awˬ pon ပြဿနာ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve le, hk'aw chi teˇ maˬ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ bon maˇ g'a lawˬ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw kaꞈ k'ai tuˬ maˇ loˍ ve awˬ yanˇ gaˬ la chehˇ peuˬ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve teˇ ceuˬ le. Nyi ma awˬ hk'aw lo, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ k'oˆ leh, yaˇ miˇ chi htaꞈ k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha lehˬ le shaˉ hoꞈ maˇ heˆ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw teh leh hk'aw chi teˇ maˬ hk'oˆ ceh teh taˍ leh oˉ k'oˍ pui tuˬ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw hk'aw oˇ teˇ maˬ hk'oˆ ceh teh leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Chaw yaˇ hk'awꞈ chehˇ tcuh k'o hk'awꞈ ceh chehˇ leh, chaw yaˇ yawˇ htaꞈ g'a ca cai ve G'uiˬsha maˇ heˆ le. Oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ awˬ ha hpehꞈ ve, teˇ kaˬ le le k'awꞈ kaꞈ chehˇ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chaw yaˇ geh chehˇ leh chaw yaˇ htaꞈ ga laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, chi hk'e le ve G'uiˬsha htaꞈ nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ, nyi ma hteˇ ve cawˇ ve nyi ma daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ ca leh G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve teˇ ceuˬ hpehꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yaˇ miˇ chi htaꞈ maˍ piˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le, k'awꞈ caˉ leh yaˇ miˇ chi ka naˆ ehˉ 25 awˬ hk'aw lo yawˇ k'oˆ chehˇ ve le. Hk'e k'o ce, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha Meˍsiˉyaꞈ k'oˆ ve chaw oˇ hpaˇ lehˬ, gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha chi ve chaw hk'aˬ hk'e le ve G'uiˬsha hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha awˬ lawn leh caˉ daꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ caˉ leh maˍ laˇ tuˬ ve, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htaiˍ k'awꞈ laˇ tuˬ ve k'oˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve ce. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Nawˬ k'oˆ chehˇ ve Meˍsiˉyaꞈ lehˬ ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaˇ miˇ chi htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a gaˇ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ ve awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ law leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo, aꞈ kehˉ leuˉ leh Saˍmaˍriˆ k'oˆ ve chaw ceuˬ ehˉ chi teˇ maˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, Yaˍweˇ k'oˆ ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve G'uiˬsha hpehꞈ, chaw ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ G'uiˬsha chi ve htaꞈ yawˇ hui teˇ pawˆ kaꞈ maˇ mawˬ jaw. Yawˇ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ shiˍ shiˍ te leh yawˇ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yoˬ. A ma pa taw leh, kawˆ ve htaꞈ pa taw leh oˉ k'oˍ pui chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve, G'uiˬsha yawˇ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yawˇ maˇ shiˍ chehˇ, maˇ shiˍ ve G'uiˬsha. Hk'aw k'o G'uiˬsha chi htaꞈ yawˇ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon dawˇ law chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Meˍsiˉyaꞈ htaꞈ yawˇ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo naˍ bawˍ paˇ awˬ lo le, Yaˍkoˆ ve iˉ kaˆ naˍ bawˍ paˇ lo yawˇ g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw, yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le, Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ dawˇ law ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'aw leh, yawˇ dawˇ law chehˇ ve G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ lehˬ, ကျေးဇူးတော် le, G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon chi ve aˬ, yawˇ ve mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo yawˇ geh lo gaˬ la-oˬ ve chi htaꞈ yawˇ ve mehˆ shiˍ hk'a tawˍ leh le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh tawˇ yaw daꞈ leh awˬ bon g'a chehˇ ve, awˬ bon g'a hkanˍ caˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw yaˇ miˇ chi lehˬ ha lehˬ jaˇ le. Chi hk'e le uiˍ jaˇ ve awˬ bon chi htaꞈ yawˇ mehˆ shiˍ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ taˍ ve. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ yonˍ peuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ la ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ taˍ leh a, maˇ g'a mawˬ jaw mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ miˇ chi mehˆ shiˍ g'a mawˬ taˍ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ha lehˬ jaˇ le, ha lehˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh yaˇ miˇ chi lehˬ le, teˇ pawˆ tiˉ le, ka naˆ ehˉ 28 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ g'a mawˬ taˉ ve, yawˇ g'a taˉ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon le, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ le hk'aˆ hk'aw lo g'euˆ k'oꞈ e leh le, hk'aˆ hk'aw lo cawˬ ve, venˇ hk'aw lo cawˬ ve, yawˇ ve Saˍmaˍriˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hto piˇ ve ceˇ. Teˇ naꞈ htaˇ yawˇ chaw chaw leh mawˬ daꞈ maˇ g'a, yaꞈ taw ve le. Chaw leh kaꞈ tawˇ yaw daꞈ maˇ haˆ, chaw leh shaˍ ve vuiˇ vuiˇ hpaw-e ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ ve yaꞈ taw tuˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ maˇ nawˇ. Kawˆ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ maˇ nawˇ le. Yawˇ ve nyi ma hk'aw lo le, yawˇ g'a ve co ha teꞈ ve iˉ kaˆ chi ve htaꞈ yawˇ g'a dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ jaˇ pyawˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh le, hpehꞈ la peuˬ ve awˬ lawn le, htaiˍ hk'awꞈ paˍ htaꞈ yawˇ g'a hpfuhˇ g'a mawˬ daꞈ taˉ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ le, venˇ hk'aw lo k'oꞈ e leh yawˇ k'awꞈ hto maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍmaˍriˆ chaw maˇ maˇ le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ g'a taˍ ve chaw ceuˬ ehˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uˇ suhˍ htaˇ yaˇ miˇ chi lehˬ le, yawˇ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ yawˇ maˇ shiˍ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˉ k'oˍ pui yawˇ hk'aˬ hk'e le ve G'uiˬsha htaꞈ yawˇ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve le k'oˆ ve chi htaꞈ yawˇ mehˆ shiˍ hk'a taw leh yawˇ g'a shiˍ taˍ ve yoˬ. Teˇ naꞈ htaˇ yawˇ ve haˍ kuiˬ, yawˇ ve hpehꞈ bawˬ kuiˬ, yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ, htaiˍ hk'awꞈ piˇ paˍ maˇ cawˬ k'o, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Teˇ naꞈ htaˇ le yaˇ miˇ chi awˬ meh maˇ daꞈ, awˬ hpawˇ ngaˇ g'aˇ cawˬ ve yaˇ miˇ tehꞈ shu yawˇ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ daꞈ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha haꞈ ve yaˇ miˇ hpehꞈ la ve awˬ meh le, yawˇ ve awˬ meh kaꞈ pa la ve, yaˇ miˇ chi lehˬ G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve yaˇ miˇ, Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ meh yawˇ g'a taˍ ve yoˬ le. K'awꞈ caˇ leh ngaˬ hui yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ ve, Saˍmaˍriˆ venˇ chi lehˬ le, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ leh Gaˍliˆlehˇ awˬ kaˬ lo cawˬ ve venˇ ehˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Shuˉhkaˍ venˇ tehꞈ meh ve yoˬ. Shuˉhkaˍ venˇ chi ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ laˬ sheˍ htaˇ le, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ laˬ jaw taˍ ve venˇ ehˉ hpehꞈ ve, awˬ ha hk'awꞈ mvuh peuˬ ve yoˬ le. Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ hkui sheh maˇ naˆ keu ve awˬ hk'awꞈ yaˇ awˬ ha hk'awꞈ mvuh chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˬ le hkui piˍ taˍ naˆ laˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Meˍsiˉyaꞈ hpehꞈ ve, htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ meꞈ awˬ htaꞈ chiˇ jaˇ ve shu teˇ hpaˍ maˇ k'ai gaˇ leh le, awˬ chawˇ maˇ meuˍ gaˇ ve, awˬ chawˇ maˇ paˇ gaˇ ve venˇ ehˉ chi lehˬ, daꞈ kehˬ jaˇ ve venˇ ehˉ hpehꞈ la ve. Ponˬ laˬ taˇ htaˇ Shuˉhkaˍ venˇ chi lehˬ, a shu htaˇ Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ co htaˇ lehˬ le, G'uiˬsha lawˇ yuˬ taˍ ve chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ ve awˬ pa lonˉ Aˍbraˍhanˍ le, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ la tcuh tuˬ yoˬ. K'ai-oˬ k'oˆ leh Aˍbraˍhanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ lehˬ tawˆ la leh awˉ lawˉ peuˬ gaˬ ve venˇ, Sheˍhkeˍ venˇ k'oˆ ve venˇ ehˉ chi Shuˉhkaˍ venˇ hpehꞈ la ve Liꞈ hpu tcuhˉ awˬ co htaˇ, Sheˍhkeˍ venˇ oˇ ve chi lehˬ, Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ka tiꞈ piˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˉ lawˉ peuˬ teˇ pawˆ g'a jehˇ kuiˬ hpehꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ le tuˉ taˇ kuiˬ k'aw jaw te leh G'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˇ taˇ ve awˬ ti htawˇ kaꞈ hpehꞈ leh, Yaˍkoˆ le hpaw tawˆ la leh le hpaw chehˇ taˇ kuiˬ awˬ ti kaꞈ hpehꞈ leh, G'uiˬsha Yaˍkoˆ htaꞈ peuˬ maw piˇ ve awˬ ti hpehꞈ leh, Yaˍkoˆ lehˬ miˬguiˬ chi ve htaꞈ Hkaˍnanˍ chaw geh hpu teˇ ha htehꞈ piˇ leh k'awꞈ veuꞈ hk'awꞈ taˍ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ 12 ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ la taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon Yaˍkoˆ lehˬ naˍ bawˍ oˇ ve htaꞈ duˇ taˍ ve yoˬ. Lehˬ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ teˇ hpaˍ shu ve awˬ ceuˬ hpehꞈ k'ai leh, lehˬ Yoˇsehꞈ ehˉ suh ve teˇ yanˇ htaˇ le, Yoˇsehꞈ ehˉ ve awˬ moˍ k'u htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ te leh, lehˬ Shuˉhkaˍ venˇ awˬ hk'aw lo laˬ leh yonˍ ve awˬ pa le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ ve awˬ pa lonˉ hpehꞈ ve Yoˇsehꞈ ehˉ ve awˬ moˍ k'u htawˇ kaꞈ oˇ kaˬ lo tuˬ taˍ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Moˉseˍ leh Yawˇshuˆ maꞈ bawˆ g'aˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, Yawˇshuˆ yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ k'oˆ leh ka tiꞈ te leh, G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui tuˬ awˬ ti ka tiꞈ te taˍ ve awˬ ti htawˇ kaꞈ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi lehˬ, awˬ ti oˇ ve lehˬ Saˍmaˍriˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ chehˇ taˍ ve Shuˉhkaˍ venˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Shuˉhkaˍ venˇ lehˬ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve venˇ maˇ heˆ. Teˇ naꞈ kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ ve yonˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ pa lonˉ teˇ hpaˍ ve သမိုင်း piˇ taˍ ve အမွေအနှစ် awˬ shiˉ awˬ hkanˍ hpehꞈ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇ oˇ ve lo Saˍmaˍriˆ chaw teˇ hpaˍ chehˇ taˍ ve. Chi htaꞈ pa taw le, awˬ leh meuˇ ngaˬ hui teˇ geh henˇ gaˇ ve lehˬ le, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ ce, a sheh htaˇ Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ hk'e le yoˬ. Iˉ kaˆ ca k'o chehˇ ve le. Teˇ g'aˇ le le awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon, a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon, shu law shu la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a hpeˆ dawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ iˉ kaˆ hk'oˆ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'a leh, a sheh htaˇ ngaˬ hui iˉ kaˆ ca hk'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ naˍ bawˬ lehˬ teˇ ha peˬ naˉ ve hk'a shuˍ shuˍ, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ kaꞈ naˉ jaˇ ve yoˬ le, haˍ ve yoˬ. Le k'oˆ yaˇ hk'aˇ htawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ sha ve tiˉ maˇ hpfuhˇ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ haˍ ve tiˉ k'o maˇ hpfuhˇ taˍ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui iˉ kaˆ hk'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ hk'oˆ k'oˍ pawˍ-e ve yoˬ. Pawˍ puiˉ ve yoˬ le. Ngaˬ hui dawˇ taˍ leh gu teh taˍ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui coˇ caˇ leh kanˉ te ve le. Dawˇ law taˍ ve hk'e le maˇ hpehꞈ laˇ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ hpfuhˇ k'oˍ pawˍ-e ve kaꞈ cawˬ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui iˉ kaˆ hk'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ hpfuhˇ k'oˍ caˇ aˉ caˇ keh cheˆ ve kaꞈ cawˬ ve le. Chi hk'e le hpehꞈ la tuˬ dawˇ leh kanˉ hk'a hk'a leh gu leh shawehˇ teh taˍ ve htawˇ kaꞈ, dawˇ taˍ ve hk'e maˇ hpehꞈ la, hpehꞈ la ve k'o teˇ ceuˬ le. A caꞈ cheˆ ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ ve teˇ pawˆ teˇ yanˇ le, iˉ kaˆ hk'oˆ leh k'oꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ aˉ hk'aw lo ga yoˬ teˇ htaˇ, g'a yoˬ, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ yoˬ mehˍ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ hkui tiˉ k'oꞈ-e leh iˉ kaˆ mvuhꞈ k'oꞈ hk'oˆ-e ve, iˉ kaˆ sheˆ baˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui iˉ kaˆ le teˇ ha peˍ naˉ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui iˉ kaˆ hk'oˆ ve aˉ caˇ keh chi awˬ hk'a leh k'awꞈ hpoˆ a ve pa taw, aˉ caˇ keh chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ hawehˬ pehˉ daꞈ leh k'awꞈ g'a hpaˆ tuˬ ve ပြဿနာ le, g'a hpaˆ chehˇ ve shoˍ shaꞈ k'oˍ taˆ jaˇ. Awˬ yanˇ awˬ hk'e htawˇ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ iˉ kaˆ meuꞈ ve chi maˇ peuˬ peuˬ teˇ nyi, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi iˉ kaˆ g'a hk'oˆ chehˇ ve chi htaꞈ pa taw iˉ kaˆ hk'oˆ chehˇ ve le, iˉ kaˆ g'a tuˬ awˬ pon iˉ kaˆ hk'oˆ chehˇ ve laꞈ sheh le, aˉ caˇ htaꞈ g'awˬ ve le, iˉ kaˆ hk'oˆ ve laꞈ sheh awˬ daꞈ kaꞈ g'a-oˬ le. Laꞈ sheh kaꞈ meh poˬ le. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon, shu law shuˍ la tuˬ awˬ pon, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ biˇ la tuˬ awˬ pon, kanˉ te leh dawˇ nyi ve kanˉ te ve keunꞈ jaˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve iˉ kaˆ shiˆ ve chi maˇ mehˉ g'a. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ceh ceh iˉ kaˆ g'a hk'oˆ chehˇ tuˬ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'oˆ leh dawˬ chehˇ ve iˉ kaˆ chi, ngaˬ hui ve iˉ kaˆ shiˆ chehˇ ve htaꞈ hkehˇ laˇ g'a-oˬ laˇ? Hkehˇ laˇ maˇ g'a. Iˉ kaˆ shiˆ ve chi maˇ mehˉ k'ai. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui aˬ ma htaꞈ g'a dawˬ tuˬ loˍ le? Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve co ha teꞈ piˇ lawˬ ve co iˉ kaˆ htaꞈ ngaˬ hui dawˬ tuˬ. Iˉ kaˆ lehˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Iˉ kaˆ, iˉ kaˆ, iˉ kaˆ teˇ g'aˇ le loˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'a leh, iˉ kaˆ teˇ pawˆ dawˬ k'o hk'a leh maˇ k'awꞈ shiˆ ve iˉ kaˆ cawˬ laˇ? Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e le, awˬ htaiˍ mvuh jaˇ-oˬ le. Iˉ kaˆ te ve k'o mvuhˇ miˬ kaꞈ laiˉ maˬ cawˬ ve. Teˇ pawˆ iˉ kaˆ dawˬ k'o hk'awꞈ nawˉ iˉ kaˆ maˇ k'awꞈ shiˆ ve iˉ kaˆ cawˬ laˇ? Te tawˆ g'a-oˬ laˇ? Maˇ cawˬ mehˍ le. Chi hk'e ve iˉ kaˆ yaꞈ nyi hk'a gaˬ maˇ cawˬ. A shu teˇ g'aˇ piˇ laˇ g'a tuˬ le iˉ kaˆ chi hk'e le ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ piˇ laˇ g'a ve yoˬ. Hk'e k'o hk'a leh, chi hk'e le ve iˉ kaˆ htaꞈ a shu teˇ hpaˍ g'a keunˍ le? Ngaˬ lehˬ chaꞈ chiˆ jaˇ ve venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve pa taw, iˉ kaˆ chi hk'e ve htaꞈ maˇ g'a keunˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ ve co ha te ve iˉ kaˆ htaꞈ maˇ dawˬ keunˍ le. Co ha caˇ tuˬ htaꞈ maˇ caˇ keunˍ, co ha awˬ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a keunˍ k'oˆ leh k'oˆ chehˇ laˇ? Maˇ heˆ awˬ le. Taˇ k'oˆ chehˇ loˬ le. Yaꞈ sheh htaˇ iˉ kaˆ naˍ bawˍ paˇ lo nyi le. Yaꞈ k'o iˉ kaˆ naˍ bawˍ paˇ lo awˬ hpawˇ ngaˇ g'aˇ cawˬ ve chaꞈ chiˆ ve, shu shawˍ baˬ taˍ ve yaˇ miˇ, venˇbaˆ maˇ jaˇ ve yaˇ miˇ le, naˍ bawˍ paˇ lo ceh kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ ve co ha te ve iˉ kaˆ htaꞈ g'a peuˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui hk'awꞈ suhˉ hk'awꞈ k'aꞈ gaˬ la peuˬ. Ngaˬ lehˬ venˇbaˆ maˇ jaˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ jiˇ le maˇ keunˍ, bon yehˬ kaꞈ la maˇ gaˬ le. Bon yehˬ kaꞈ maˇ k'ai keunˍ k'oˆ leh taˇ k'oˆ chehˇ loˬ le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ maˇ g'a lawˬ ve venˇbaˆ maˇ cawˬ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ-e leh, a shu ve yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh dawˇ mawˬ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ-e leh G'uiˬsha geh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na ngeh a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, co co taiˍ taiˍ te ve a shaꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh henˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ pawˆ teˇ yanˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ k'ai ve chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo ve iˉ kaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ chi tiˉ ngaˬ hui ca chehˇ puiˉ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ htaˇ le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ pon le, mawˇ hpfuhˇ leh kanˉ te k'oˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, a htoꞈ ma htaꞈ ngaˬ hui g'a ca tuˬ loˍ le? Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve co ha teꞈ piˇ lawˬ ve iˉ kaˆ htaꞈ ngaˬ hui dawˬ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ yanˇ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon, awˬ pon e geh kaꞈ maˇ g'a chehˇ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ g'a hpaˆ daꞈ teˇ mvuhˇ miˬ lo chehˇ leh, coˇ caˇ leh kanˉ te leh, hpu caˇ htawˇ kaꞈ, awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ pa taw leh hk'a peu-eˬ g'a hawˇ baˬ leh, naˆ tsuhˇ g'a gu ve awˬ yanˇ htawˇ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le. Liꞈ baˬ teˇ hpaˍ yoˬ law k'o le, liꞈ chi teˇ maˬ paˇ tuˬ leh, saˍ mvuhˇ hpawehˇ awˬ hk'aw lo paˇ tuˬ yoˬ dawˇ leh, coˇ caˇ leh hk'a leh oˇ a kaꞈ, saˍ mvuhˇ hpawehˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'awꞈ paˇ la. G'aw taˍ ve k'o maˇ paˇ la, maˇ g'aw ve k'o paˇ la ve, liꞈ g'aw taˍ ve hk'a leh g'a-oˬ ve tehꞈ dawˇ ve liꞈ hpeꞈ ve awˬ hk'aˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a peu-eˬ k'awꞈ leuˆ tuˬ leh liꞈ maˇ g'a. Chi hk'e teˇ hpaˍ kaꞈ g'a hpu puiˉ ve yoˬ le. Yaˇ paˍ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a leh maˍ piˇ a ve dawˇ kaꞈ le, awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ heˆ maˇ heˆ tiˉ k'awꞈ te laˇ ve le. Hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'e teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ g'a hpu tuˬ yoˬ. Chi hk'e ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpu laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a htoꞈ ma ve htaꞈ ngaˬ hui g'a dawˇ law tuˬ le? Co ha teꞈ piˇ lawˬ ve iˉ kaˆ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law ve awˬ hk'aw lo k'oˆ gaˇ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ law leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ law leh, hk'aˬ hk'e ve haˍ ve awˬ ceuˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ g'a hpfuhˇ htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh jiˇ loꞈ e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo g'aˇ va leh, co ha awˬ g'aˇ awˬ suhˉ k'awꞈ htaiˍ leh, awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ te leh, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, co ha ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˍ leh, awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ gaˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui 2025 hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ma g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh chehˇ leh, uˉ peunˍ yaꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpfuhˇ chehˇ ve hpehꞈ bawˬ ve tuꞈ kaꞈ ve dawˇ haˍ ve beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ g'a leh, g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh ngaˬ hui awˬ bon shiˉ g'a tuˬ yoˬ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yehˬ uiˍ jaˇ ve lehˬ, awˬ to maˇ heˆ, co ha teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ to suh k'ai ve hk'awꞈ nawˉ htaˇ co ha teˇ maˬ lehˬ teꞈ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Awˬ to lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a pon taˉ leh co ha lehˬ co co taiˍ taiˍ lehˬ teꞈ chehˇ tuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui co ha teꞈ ve chi htaꞈ leuˆ yuˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ pon awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ piˇ laˇ ve iˉ kaˆ htaꞈ dawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ kuˬ chehˇ ve yoˬ. Law chehˇ taˍ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve piˇ laˇ ve iˉ kaˆ, co ha teꞈ piˇ lawˬ ve iˉ kaˆ chi ve htaꞈ dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui mawˬ maˇ g'a ve laˬ tuˬ ve teˇ caꞈ naˍ le, ngaˬ hui ve co ha lehˬ le, teˇ pawˆ kaꞈ iˉ kaˆ maˇ k'awꞈ shiˉ leh iˉ kaˆ maˇ k'awꞈ g'a hk'oˆ ve, co co taiˍ taiˍ a shaꞈ teꞈ ve, co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve mvuhˇ naw mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo awˬ shiˉ caˇ shehˍ hpaˇ caˇ shehˍ ma hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui teˇ pawˆ kaꞈ iˉ kaˆ maˇ k'awꞈ shiˉ leh, teˇ pawˆ kaꞈ lehˬ iˉ kaˆ maˇ k'awꞈ g'a hk'oˆ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve co ha teꞈ piˇ lawˬ ve iˉ kaˆ chi htaꞈ dawˬ ve awˬ hk'aw lo, 2025 hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkuˇ peuˬ te leh, coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ yaꞈ nyi ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon hkawˇ g'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh awˬ bon shiˉ naꞈ piˇ.